Nyob zoo sawv daws cov phooj ywg, kom nej muab kuv tso rau hauv YouTube los yog hauv Facebook. Ntau lawm, hnub no kuv yuav tawm los teb me ntsis rau nej, ces kuv hais qhov tseeb rau nej os. Qhov wb sib nrauj no ces nws tsis yog hais tias yuav muaj tej num hais ntawd na, tej num hais ntawd ces iab liam xwb, tsis muaj tseeb na. Qhov wb sib nrauj no ces wb tsuas yog hais tias nws yeej ib txwm yuav kuv na yom, ces wb sib yuav los tau ib co no ces hab hluas nkauj tas hluas nkauj ua zoo rau hluas nkauj thiab nws yeej mus tham tham hluas nkauj ces nws yeej muab hais caj kiag tias yeej mus nrog hluas nkauj nyob nyob yeej muaj me nyuam tag los kuv twb muab kuv cov me nyuam ces kuv thov nws tas zaj tas zog kom nws rov qab los hlub kuv no ua zoo rau kuv tab sis mas nws los yeej tsis hlub kuv tsis ua zoo rau kuv li os. Ces kuv tsuas yog tias ua nws li ua nws tau xwb ces kuv ua nws txog hnub no los nws zoo li yam tej tsis yog yeej tsis hlub kuv li thiab. Ces nws tsuas yog muab kuv tsim tau kuv thiab tsim kuv tau kuv thiaj nyob tsis tau ces hnub no kuv thiaj muab ntxiv mus los tsis ua dab tsi thiab ces cia kuv tawm nws lub neej mus vim kuv nyob tsis tau li lawm thiab. Muab kuv tsim tsim kuv nyob tsis tau ces kuv thiaj tsis tau tawm mus ces kuv hais rau kuv cov neej tsa tias twb yog kuv yuav tsis tau kuv nyob tsis tau lawm vim nws tsis hlub kuv li thiab ces seb lawv ho puas pab kuv, nws pab kuv kuv tawm rov qab los vim tias kuv nyob tsis tau, kuv tsis siab tawm kuv seb lawv hais li cas ces lawv kuj hais tias nyob ntawm kuv xwb, yog tias kuv hais tias yog kuv nyob tau los kom kuv nyob txuas me ntsis vim kuv muaj tub nyuam tub coj mus thiab ces kuv tias kuv nyob tsis tau, nws tsis hlub kuv thiab nws tsim kuv heev ces kuv nyob tsis tau ces lub neej ces nws yeej tsis muaj dab tsi thiab os, tsuas yog muaj teeb meem me ntsis sib cav sib ceg lub neej xwb os. Peb yeej txhiaj ua vaj ua tsev ntawd ces yog ob leeg mus khwv na, ob leeg mus khwv, wb mus ua dag ua zog los ces wb thiaj tau los ua lub tsev ntawd thiab thiaj li los nyob li ntawd lawm. Qhov tej nyiaj nws hais tias Hmoob Mes Kas muab rau kuv li ntawd thiab Hmoob Mes Kas xa nyiaj los rau kuv thiab kuv kev cov nyiaj kas no ces nws tsis muaj tseeb os. Nws yeej tsis muaj tseeb li thiab no ces nws khib kuv ces nws tsuas ib liam kuv xwb tsis muaj dab tsi na. Nws xav tias kuv pais pem los yog kuv mus tham Hmoob no tiam sis kuv yeej mus paj ntaub tiag tiag xwb yeej tsis muaj teeb meem dab tsi li, yeej tsis muaj ib tug Hmoob Mes Kas nyob qhov twg yuav hu xov tooj rau kuv los yog hais tias yuav nyob kuv lub xov tooj li tej ntawd ces nws khib nws mus tshawb los ces nws muab coj los hais xwb ces yeej tsis muaj qhov tseeb li os. Kuv yeej tsis yog ib tug tib neeg liam liam li ntawd. Nws tsim kuv nyob tsis tau lawm ces hnub no kuv txiav txim siab tawm ces kuv thiaj tawm xwb ces wb lub neej ces los txog qhov wb sib nrauj no no ces yeej tsis yog kuv khiav, yeej muaj ntaub muaj ntawv thiab yeej muaj nom muaj tswv nrog wb lais xees tib si los yeej tsis yog kuv khiav, kuv yeej tsis khiav li na ces muaj nais npab ob leeg nkauj lais xees rau wb thiab muaj kuv cov neej tsa ob leeg, muaj nws cov kwv tij yog tsib leeg na ces peb yeej tuaj ua ntaub ntawv nyob rau hauv tsev yeej lais xees tib si yeej muaj ntaub ntawv nias kas tib si nias tes tib si ces kuv mam li nrog kuv txiv los nyob rau ntawm lub tsev ntawm no, lub tsev no yog kuv dab laug lub, ces kuv los nrog kuv dab laug nyob rau ntawm no ces kuv tsis yog mus ua laib ua leeb yam li nws hais os. Qhov nws hais no ces nws yeej hais kiag tias nws muab kuv tso li no ces yog nws tso kom kuv puas koob puas npe na yom, puas koob puas npe kom kuv txhob tau txiv vim nws khib kuv heev li, nws yeej tsis xav kom ib tug Hmoob hais lus los yog li cas rau kuv li ces nws khib kuv heev ces nws thiaj muab kuv tso li ntawd, muab kuv tso li ntawd ces nws tso kom txhob muaj ib tug Hmoob tham kuv li no. Nws hais no nws hais rau kuv, nws hu tuaj hais ntawd rau kuv, kuv kuj xav hais tias nej muab kuv tso ntau rau hauv YouTube los yog hauv Facebook ces kuv kuj xav tias kuv tsis tawm los hais kuj zoo, kuj los piam zoo rau kuv tias yog kuv muab li ntiav los yog mus laib mus caum Hmoob Meskas nyob rau hauv Vias no ne yom, tej lus nws tsis muaj li os, nej txhob hais phem rau kuv thiab, kuv tsis muaj tej lus liam li ntawd. Tej no ces tsuas yog nws khib nws iab liam xwb, yeej tsis muaj tseeb li. Ho ntawm kuv cov me nyuam ces nws yeej loj tas na, tsis yog me li nws hais lawm, kuv cov me nyuam yeej loj tag lawm. Ces hnub no kuv thiaj li tawm tuaj li no ces kuv tso kuv cov me nyuam tau npaj rau no, tab sis kuv yeej tseem muaj lub me nyuam ces tso rau ntawm ob leeg hlub. Kuv tsim kuv nyob tsis tau lawm ces hnub no kuv thiaj tawm xwb, vim tias kuv los yeej tsis xav tawm tuaj li, tab sis yeej nyob tsis tau li lawm, nws yeej tau tsim kuv ces kuv nyob tsis tau ces kuv thiaj tawm tuaj li no los nej txhob hais phem rau kuv thiab. yeej tsis yog hais tias ib tug me nyuam liam li ntawd na. Nws yuav kom kuv muab 10 lab rau nws na yom, 10 lab rau nws thiaj li nyias tes rau kuv, yog kuv tsis muab ces txawm 9 xyoo 10 xyoo los nws yeej tsis kuv txog hnub tuag li, nws yeej tsis nrauj kuv li no ces kuv muab xav xav los lawm ces kuv tias yog li ntawd nws tsis hlub kuv tiag ces kuv tsuas yog xav tau nyiaj xwb ces kuv thiaj li hais rau kuv cov neej tsa tias yog hais li ntawd lawm seb lawv pab kuv, yog lawv pab kuv ces kuv dim los los kuv mam li los khwv them lawv, tsuas kuv dim xwb no ces kuv thiaj li hais ntawd rau kuv cov dab laug ces kuv cov dab laug lawv thiaj li muab qhov nyiaj ntawd rau kuv coj los them rau nws na, them rau nws ces thiaj li kam nias tes rau kuv thiab. Wb thiaj li tau sib nrauj li ntawd ces wb nias tes ntawd ces kuv poob nyiaj 10 lab rau nws na. Ces nws nrauj kuv kawg, tam sim no nws ho los hais tias kuv tsis tau nrauj nws, tsis tau nias tes, es kuv yog tus khiav lawm xwb, caum muaj li cas xwb no ces tej no kuv tsis tshua txaus siab li lawm ces kuv thiaj hais los hais. Ces kuv twb muab nyiaj rau nws lawm ua li cas nws ho muab kuv coj mus sab tawm li ntawd ces kuv tsis nyiam thiab kuv tau xaus rau tus muab kuv cov kom nws tso mus, yog tso mus muaj teeb meem seb yog ua cas no ces nws tias, tus txiv nws tias yog muaj teeb meem los kuv tus txiv mam li dag thiab, kom nws yeej meem tso tsis txhob ntshai li, kuv tus txiv mam muab nyiaj rau nws na. Ces kuv xav tias kuv kom nws tshem nws ho tsis tshem li ces yog tib qho tias lawv ua YouTube no yog ua muab nyiaj xwb, lawv tsis yog ua ncaj ncees ne yom. Ces lawv ua YouTube no yog ua muab nyiaj xwb ces nws tsis kam tshem. Yog tias nws yog ncaj ncees ces kuv hais rau nws ces paub qhov tseeb lawm ces nws yuav tsum tshem xwb. Es thiaj li tsis ncha koob ntiaj teb tiam sis nws ho tsis tshem li ces hnub no kuv hais li no rau nws na, kuv tsis tshua txaus siab rau nws na. Ces kuv tsuas los hais no rau nej xwb os, ntawm qhov muaj cas ces tsis muaj na, nej txhob xav lwm kev rau kuv na. Kuv tsis yog ib tug neeg liam liam li ntawd, kuv tam sim no kuv los nyob no los kuv tsis paub mus khwv dab tsi na, kuv los nyob no ces kuv tseem tshuav kuv tus dab laug li nyiaj li ntawd thiab ces tej zaum kuv tseem yuav los khwv them kuv tus dab laug xwb. Ces kuv yeej txom txom nyem thiab kuv niam txiv los yeej tsis muaj khaub ncaws li thiab na, lawv tseem nyob tsev nqeeb li puag thaum xyoo 75 xwb. Ces peb yeej txom txom nyem, yus yeej txom txom nyem ces yus xav tias yus ua yus lub neej ces yus ua kom txog li tab sis yog lawv tsis hlub yus thiab yus thiaj nyob tsis tau thiab, yus tsis xav kom muaj hnub no li na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces kuv yuav kom kuv txiv los hais ob peb lo lus rau nej thiab, nws kuj yog tus tau pab kom nej hais tias nej tsis ntseeg kuv thiab na yom, ces kuv yuav kom kuv txiv los hais rau nej thiab, ntaub ntawv nrauj ces tej zaum kuv yeej muab tso rau tom qab na. Yeej muaj ntaub ntawv nrauj tib si lawm no, kuv tsis yog ib tug poj niam es yus rau ub rau no li ntawd na. Ces ua tsaug ntau rau nej sawv daws thiab, nej pom los nej kuj los txhob muab kuv hais tau qhov tsis zoo thiab na, kuv tsis yog ib tug neeg zoo li ntawd, kuv yog ib tug ntxhais toj siab, ib tug ntxhais ruam ruam xwb. Kuv tsis zoo li nej hais thiab tsis zoo li kuv tus txiv hais ntawd na. Ces ua tsaug ntau rau nej sawv daws, kuv thiaj tseem pab tseem caum wb thiab os, nej saib tau ces nej ho tseem caum wb thiab na, kuv tsis txawj hais ces kuv tsis hais. Leej twg nyiam, cov Hmoob Meskas na, leej twg nyiam na ces nej yuav tsum los tham tau na yom, hnub no tsis muaj tswv na, kuv kuj tsis muaj tswv os, nws kuj tsis muaj tswv os, ces kuv mas kuv ho tsis tau yuav txiv dua li os, nws mas nws yuav lawm, tiam sis nws yog ob tug kub nws tshaj plaws li ces los sib sib hlub na, hnub no mas leej tsis kawg rov qab tau los sib ntsib xwb. Txaus siab rau kuv los tham tau thiab vim tias yus tsis tau lawm ces kuv tsuas muaj lus li no ntsib nej cov phooj ywg sawv daws xwb os, nej txhob muab kuv hais rau qhov tsis zoo lawm na. Txiv los hais ib qho rau nej na. Txiv, koj los hais ob peb lo lus rau lawv. Tsis ntxov koj ho los hais ob peb lo rau hauv no thiab. Nyob zoo cov phooj ywg, ntawm no dab tsi kuv yog uas Npias txiv. Kuv lam los tham peb lo raws li qhov uas tseeb thiab qhov tsis tseeb. Rau qhov tias kuv hnov tawm rau YouTube mas zoo li tus hluas kuj hais ntau kawg thiab. Kuv hais ob peb yam ntau ntau rau YouTube, qhov tseeb kuj muaj, qhov tsis tseeb kuj muaj. Thaum nrauj ntawd kuv yog txiv na, kuv yeej mus nyob tau peb hnub rau nkawd lub tsev, kuv yeej mus poob puab nkawd lub tsev, kuv yeej ntuas nkawd kawg tas li, kev phem kev zoo yeej ntuas tsis tau nkawd lawm. Ces hnub no nkawd ob niam txiv nkawd yeej hais zoo, nkawd yeej hais haum peb cov neeg ua cas peb yeej tsis muaj lus dab tsi na. Peb yeej tsis tau hais tau kwv tij los yeej tsis tau hais tau uas neej tsa los yeej tsis tau hais, kuv yog nkawd txiv kuv yug nkawd, kuv ntuas nkawd los tsis tau, nkawd yeem mus tham nkawd, haum nkawd li os. Ces uas no lawv uas nkawd yeej tham haum nkawd lawm, lawv yeej tham hais tias wb ib tug nyob tau lawm ib tug nyob tsis tau lawm ces nws twb me nyuam tso rau vauv tag nrho, dab tsi tso rau vauv tag nrho ces tus ntxhais ua tus nim no tawm xwb no ces peb twb mus hu tau lawv cov nais npab thiab, hu tau lawv cov poob kas thiab, hu cov kwv tij yog muaj peb plaub leeg thiab, kuv thiab kuv ib tug uas tij laug tom no thiab ces thiaj mus muab nkawd ua daim ntaub daim ntawv ntawd thiaj ua npawg Nyab Haj thiaj li ua tawm. Ces nim no lus ces qhov tseeb ces yog li no xwb na, qhov vauv hais mas tej qhov kuj muaj tej qhov tsis muaj ho hais tias tsis tau ua ntaub ua ntawv li, cia li hais ces cia li caum Hmoob li cas lawm xwb, cia li khiav lawm xwb no mas qhov no tsis muaj, kuv hais rau nej os. Tej zaum yog vauv poj vauv sev ces vauv khib ces vauv lam hais, thaum ntawd vauv tsis yeem vauv kuj tsis hais tias txhob yeem thiab. Kuj nim no txhob nrauj thiab, thaum ntawd vauv kuj yeem thiab, nkawd ob leeg kuj yeem tag ces peb thiaj muab nkawd nrauj tag. Tias qhov tias caum Hmoob Mes Kas no mas qhov no kuj yog khib lam hais xwb tsis muaj na, tus ntxhais tseem nyob rau ntawm kuv no ntag, kuv yeej coj los rau puag nram sab no hais na no. Ces kuv muaj ib tug tub nyob nram no, kuv coj los nyob nram no, nim no nyob qhov no, yog lawv hais tias ua tus twg ho tsis ntseeg thiab no los nkawd nyab haj yeej nyob tag rau ntawm kuv no, yog hais tias muaj poj dab ntsaug ntsaug los kuv qhuas yeej tsis muaj plaub li os, kuv hais rau nej os. Yog hais tias tseem ho muaj plaub thiab no kuv ua tus lav, ntaub ntawv nyob tag ntawm kuv no ces yeej tsis muaj dab tsi li lawm. Niam txhav niam ntuj ces niam mus niam txhav, txiv ntuj txiv mus txiv xwb, plaub ntuj ces ib tag no peb tsis tau nrauj ib puas leej los kaum leej kuv yeej nrauj dua los lawm.